Masya Allah. Assalamualaikum guru. Sehat guru. Alhamdulillah sehat. Kegiatan kita hari ini mau kemana guru? Insya Allah kita akan ziarahan ke makam Habib Ibrahim Al-Habsyi di Nagara, Insya Allah. Negara Hulu Sungai. Hulu Kandangan. Sungai. Insya Allah. Hari ini kegiatannya dipimpin siapa guru? Insya Allah dipimpin oleh Al Habib Ali bin Hasan Baharun, guru kita. Masya Allah. Insya Allah. Untuk yang berangkat hari ini ada berapa orang guru? Kurang lebih berapa? 13 atau 14. Kurang lebih 14 guru lah. Iya. Insya Allah. Ya, mudah-mudahan lancar guru lah. Ini. Assalamualaikum Pak Ibnu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Pak. Alhamdulillah. Kegiatan kita ziarah hari ini Pak lah. Iya, insya Allah mudah-mudahan lancar, mudah-mudahan pasti guru itu sudah di belakang. Meluncur. Insya Allah. Pak Sugi, sehat Pak Sugi. Alhamdulillah sehat walaupun agak sedikit uyuk. Iya. Tapi tetap semangat lah Membelah semuanya. kotak ini. Insya Allah hadir Pak Inas. Ya, Insya Allah. Sehat Pak, sehat Pak. Sehat. Alhamdulillah. Mau kemanaan kita Pak? Ya, acara rutinan kita untuk ziarah ke ulama-ulama Habib-Habib. Rutenya akhir ini agak jauh ya Pak? Ya, hari ini rencananya dipimpin oleh Habib Ali mau ke Kandangan. Jangan. Mudahan sehat lancar Pak Las. Amin. Pak Aman sehat Pak Aman. Pak Budi, Pak Budi. Alhamdulillah sehat. Masya Allah. Oh, Masya Allah, tabarakallah. Masya Allah. Pak Munib, Pak Munib hari ini nggak bisa ikut ya Pak Munib? Oke. Semifinal Biniso. Masya Allah. Berarti menang nih. Doakan kami ya Pak Munib ya. Insya Allah. Kami minta doa. Ya siap. Mudah-mudahan semuanya sehat-sehat Pak Munib ya. Iya, berangkat dulu ya. Berangkat dulu Pak Munib ya. Berangkat Oke. dulu. Hebat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ini? Oh iya. Masalah Muhammad. Lengkap. Lengkap, absen. Pak Haji, sehat Pak Haji. Alhamdulillah. Sudah pilih mana? Rusman, mana Rusman? Tanah aja. Jangan sampai ada yang tertinggal. Puan. Assalamualaikum Habib. Sini Beb. Sini Beb. Nah, ini dibuka dia pas ada aku kamera. Di mana teh Pak di muka. Oke, siap. Kamera halusan ya. Kameramen yang mukanya. Kipet. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina munqalibun. Allahumma inna nas'aluka في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل لا ترضى غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Ratib MN Official dimanapun berada, alhamdulillah kita bertemu lagi. Terima kasih sahabat yang sudah senantiasa menonton video-video kami. Semoga sahabat dikaruniai kesehatan, nikmat, dan keberkahan di dunia dan di akhirat. Pada video kali ini sahabat, kita akan jalan-jalan berziarah ke salah satu makam aulia Allah yang ada di Kabupaten Hulu Sungai Selatan, Provinsi Kalimantan Selatan. Tepatnya berada di Nagara sahabat. Yang akan kita sampaikan ini adalah bersumber dari bakabar.com Banjarmasin. Sebagaimana diketahui bahwa Habib Ibrahim bin Umar Al-Habsyi, sebagaimana disebutkan dalam datu-datu terkenal Kalimantan Selatan, beliau adalah seorang pendakwah yang dilahirkan di Tarim, Hadramaut, Yaman. Beliau berguru pada Habib Umar Al-Habsyi, sang ayah, Habib Ahmad bin Muhsin Al-Hadar, Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Mansur, Hasan bin Ahmad Al-Aidrus, dan Habib Ali bin Salim bin Syekh Abu Bakar bin Salim, dan Habib Ali Al-Habsyi. Dari hasil belajar di Hadramaut, Habib Ibrahim menjadi ulama yang dalam keilmuannya. Beliau disebut hafal Al-Quran dan 12.000 matan hadis. Selain itu, beliau juga dilimpahi dengan keramat atau kelebihan yang diberikan Tuhan pada aulia. Karena memiliki keilmuan yang dalam, Habib Ibrahim pun kemudian diperintah oleh guru utamanya ya sahabat, Habib Ali Al-Habsyi, yaitu penyusun Maulid Simtuduror, untuk berdakwah ke Indonesia. Habib Ibrahim datang ke Indonesia bersama anak Habib Muhammad Al-Habsyi dan 3 orang murid Habib Ali Al-Habsyi lainnya. Mereka berlabuh pertama kali di Ampel, Surabaya. Kemudian Habib Ibrahim meneruskan perjalanan ke Kalimantan Selatan. Semula beliau tinggal di Banjarmasin dan Martapura. Namun kemudian beliau menetap di Nagara Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Selama di Nagara, Habib Ibrahim membangun sebuah masjid jami yang kemudian diberi nama Masjid Jami Ibrahim di Sungai Mandala, Nagara. Tidak saja menyumbang tenaga dan materi, beliau juga membimbing umat dengan menggelar majelis. Di antara kitab yang beliau ajarkan adalah di bidang tasawuf, Al-Azkar karya Imam Nawawi, Syarah Ibnu Qasim, dan Muhtasar Al-Hadramiyah. Habib Ibrahim diakui kedalaman ilmunya tidak saja dilihat dari seberapa banyak beliau hafal ayat Al-Quran dan matan hadis, tapi juga dari sisi kelebihan yang diberikan Tuhan berupa keramat. Di antara kekeramatan Habib Ibrahim yang diketahui banyak orang, selain di pembangunan Masjid Jami, adalah ketika beliau pergi ke Banjarmasin menaiki kendaraan. Kendaraan orang yang ditumpangi beliau mogok karena kehabisan bahan bakar. Oleh Habib menyarankan untuk diisi air saja. Karena Habib yang menyuruh, meski berlawanan dengan akal sehat, sang pemilik kendaraan pun melakukan apa yang diperintahkan. Ajaib, kendaraan itu mau hidup dan bisa digunakan untuk melanjutkan perjalanan hingga sampai ke tujuan. Di lain waktu, kekeramatan Habib Ibrahim disaksikan banyak orang ketika beliau menerima tamu yang jumlahnya banyak. Habib Ibrahim menuangkan air dari teko kecil untuk seluruh tamunya. Dari teko kecil itu keluar air yang banyak, hingga seluruh tamu mendapat bagian. Banyaknya keramat Habib Ibrahim yang disaksikan orang lain tidaklah seberapa dengan kisah terakhir ini. Sebagaimana diceritakan di dalam sumber yang sama, Habib Ibrahim berniat pulang ke kampung halaman di Hadramaut dan menghabiskan umur di sana. Namun, setibanya di kampung halaman, beliau menyadari sebuah pena yang bukan milik beliau ikut terbawa ke Hadramaut. Karena itulah, Habib Ibrahim pun memutuskan kembali menempuh perjalanan jauh dari Hadramaut Yaman ke negara Kalimantan Selatan Indonesia. Hanya untuk mengembalikan pena sahabat, pena yang ternyata milik panitia masjid. Tak lama dari kedatangan beliau, Habib sudah berfirasat, mengetahui kapan waktu kewafatannya, sehingga beliau menunjuk orang-orang yang akan memandikan jenazah beliau bila sudah wafat.
Hal itu diucapkan beliau sebelum sholat Jumat pada tanggal 14 Safar tahun 1354 Hijriah. Dan setelah sholat Jumat digelar, Habib Ibrahim benar-benar pun pulang ke rahmatullah atau wafat. Demikian sahabat, salah satu cerita yang kita kutip dari bakabar.com yang ditulis atau dieditor oleh saudara Muhammad Bulkini. Untuk selanjutnya, mari kita ikuti perjalanan kita sahabat. Guru, alhamdulillah sampai kita guru. Negara di dalam negara kan? Iya, negara dalam negara. Alhamdulillah. Alhamdulillah Pak Heri. Sampai ke kita sudah Pak. Kita sudah sampai. Gimana Pak Haji, Topam, Topam? Negara di Ibrahim. Negara di dalam negara gitu kan? Ya. Masya Allah. Jalan kaki ini kita berapa radiusnya Pak? 300 meter. 350 50 meter. Mana Mas Budi, suaranya Mas Budi? Alhamdulillah sampai juga ke negara. Pertama kali urun ke negara nah. Insya Allah. Berapa lama perjalanannya Mas Budi? Kurang lebih berapa tadi ya? Dari jam 10. Jam berapa tadi? Jam 8 kita. 8. Sampai jam Sekarang 3. jam 3. Kurang lebih jam 3. Insya Allah. Semangat. Semangat. Ke makam Habib Ibrahim. Insya Allah. Insya Allah. Pak Rusman. Insya Allah. Pak. Langsung kita makan di sini. Oh, ayo Pak. Alhamdulillah, berkat beliau kita sampai ke sini. Alhamdulillah. Driver yang luar biasa. Yang kesekian kalinya ya lah Om lah. Ya. Kita ziarah. Sejarah ke Rute kali ini di daerah Hulu Sungai. negara. Insyaallah. Alhamdulillah. صلى الله لنا وسلم على نبينا وعلى المختار شافعنا ومنقذنا وإياكم. أعوذ بالله
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يكون له كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور لا إله إلا الله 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله يا الله يا الله يا الله اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ووالدين ووالدهم ورسولهم وفرعهم ومن انتسب الينا واليهم ثم الى ارواح من بايعهم وجعلهم من اموات المسلمين كافه عامه خصوصا من لا سائر ولا ذاكر لهم وعم الجميع بالرحمه والرضوان اسكننا واياهم فسيح الجنان يا حنان يا منان يا من اذا سئل اعطى واذا استعين عنه اللهم اجبر انكسارنا واقبل اعتذارنا واختم بالصالحات اعمالنا وعلى الايمان والاسلام جميعا توفنا انت راض عنا فلا تخيبنا اللهم في غفله ولا تاخذنا على غره واجعل اخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء اجلنا قولا لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه واله وصحبه وسلم بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئه الله امنا بالله واليوم الاخر تبنا الى الله باطلا وظاهرا بشر الله بكلمات الله Tiang ulin ini adalah bukti sejarah awal berdirinya Masjid Jami Ibrahim. Tiang ini disebut tiang guru yang terletak di tengah ruang Masjid Jami Ibrahim. Sewaktu adanya renovasi yang ketiga kalinya, tiang guru tersebut dipotong bagian atasnya, yang kemudian didirikanlah di samping kubah ini. Demikian sahabat ziarah kita kali ini. Salah hilap mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. pada